Good morning, moi ase Mamla. Eta sabo Hornbill TV Roundup News. Rajya Sabha MP Swapan Das Gupta opposition parties khan tai election de khilole karne criticize kuria homoi de House pra resign kuri dishe. Tai laga resignation House laga chairman ke pataishe aro chairman pra accept kuribole rukhi ase. Rajya Sabha MP Swapan Das Gupta opposition parties khan tai election te khilibo karne criticize kura homoi te aji House para resign kuri dishe. Tai laga resignation House laga chairman ke pataishe aro chairman para accept kuribole rukhi ase. Bharatiya Janata Party para tai ke Tarakeswar seat Hooghly District, West Bengal te dalishe. Das Gupta tai laga tweet tai West Bengal BJP para tai ke Tarakeswar te nominate kura karne khushi janaishe aro tai koishe vibrant Sonar Bangla karne campaign kuribole rukhi ase. TMC koishe constitution laga 10th schedule hisab te nominated Rajya Sabha member to political party join kurishe koile disqualified hoi koishe. TMC leader Mahua Moitra para tweet kurishe Das Gupta BJP candidate kuri kena nomination file kurishe koile constitution hisab te disqualify kuri dibo lage koishe. Delhi Minister Gopal Rai para koishe Wednesday din de sob cabinet ministers aro Aam Aadmi Party laga MLAs khan Jantar Mantar de Government of National Capital Territory of Delhi Bill 2021 laga against protest kuribo. Aam Aadmi Party laga parliament members khan para nutun Government of National Capital Territory of Delhi Bill 2021 pass kuria para parliament premises te protest kuribo koi kena koishe. Congress laga leader Kapil Sibal para bi itu bill to unconstitutional aro arrogance laga power to dikha laga ase koina koishe. Sibal para aro koishe itu bill para constitution laga federal structure violates kure aro legislative laga members khan ke caged representative kuri de. Nutun bill ke Delhi laga Chief Minister Arvind Kejriwal para bi tweet kuri kena center ke hit kurishe. Delhi laga manu khan para reject kuria piche de BJP khan Lok Sabha de itu bill pass kuri kena government elect kuribole power pabole kurishe hoile bi tai khan itu BJP laga unconstitutional aro anti-democracy move to condemn kuri ase koi kena tweet kurishe. Government of National Capital Territory of Delhi Bill 2021 to Monday din te Union Minister of State for Home Affairs G Kishan Reddy para Lok Sabha te introduce kurishe. Parliament session de Centre pra National Capital Territory of Delhi Amendment Act 2021 introduce kurishe aro etu bill pra Delhi Lieutenant Governor ke Delhi laga elected government pra bi bishi takot diwole laga koshish di ase. Ministry of Home Affairs para Lok Sabha te National Capital Territory of Delhi Amendment Act 2021 introduce kurishe. Utu bill para Delhi laga Lieutenant Governor ke Delhi laga elected government para bi bishi takot dibole laga bill ase. Utu bill Government of National Capital Territory of Delhi Amendment Act 2021 ahishe koile Delhi te sob legislation khan State Assembly te pass hua to LG para pass kuribo. Utu kuria to Delhi Union Territory hua karne tai khan bi Union Territory laga legislative provision cholabole lage. Aro utu bill para itia Delhi government eku executive action lobole ase koile LG laga opinion lobo lagibo. Utu bill para Delhi laga elected government ke uku rule tai khan ke enable kuribole nohoile government laga committees khan ke day to day administration check kuribole nohoile administrative decisions lobole nidibo. Aro rule khan itia tok bana khan nachulabole itu bill force te ahishe koile aro itia Delhi laga elected government khan Delhi Assembly te nijor laga rule regulate kuribole naparibo aro assembly laga procedure aro business kinika conduct kuribo lage te bi nijor rule banabo naparibo. Rules of Procedure and Conduct of Business in the Parliament of India laga khilaf jai ase koile. Supreme Court para July 4, 2018 te verdict dishe aro utu verdict te SC para Delhi LG to Delhi government laga sob faisla te interfere kuribole mana ase aro LG to Council of Ministers laga advice te act kuribo lage koishe. Delhi CM Arvind Kejriwal para BJP khan ekta elected government laga powers chinibo mon jai ase aro utu to SC laga khilaf te jai ase koine accuse kurishe. Delhi CM para tweet kura te koishe itu bill to SC court laga 2018 laga judgment laga khilaf te jai ase aro utu verdict te SC para koishe files khan LG logote najabo aro elected government para sob faisla lua piche te itu bill laga copy to LG ke pathabo laga faisla thaka ase. Utu nutun NCT bill to center laga hisab te ekta SC laga interpretation ke effect dibole kuria ase koishe. Utu ruling te SC para koishe, the Government of National Capital Territory of Delhi Act 1991 to constitution laga provision supplement kuribole enact kuria ase. Legislative Assembly aru Council of Ministers National Capital Territory of Delhi laga hisab te. Aru etu act laga section 44 to business kinika conduct kuria laga kotha koi, hoile bi etu act te structural mechanism nai effective time bound implementation karne. Aru eku koa kina nai ki proposal nohoile matters khan LG logote jabole lage orders issue nahua agete. Aru etu bill to LG ke Article 293 AA of the Constitution laga niche te power di kina thaka to exercise kuribole opportunity dibo lage kunba cases khan te, aru ketiaba to Legislative Assembly laga bahar laga matters khan te bi. Aru etu bill to Delhi laga Legislative Assembly te rules khan thaka to India laga Parliament te rules thaka khan logote milabole lage. Center para koishe etu bill to harmonious relations legislature aru executive laga majo te promote kuribole kuria ase, aru Delhi laga elected government aru LG laga responsibilities define kuribole lage constitutional scheme of governance of NCT of Delhi laga line te aru SC para interpret kuria laga hisab te. United Nation laga spokesperson Stephane Dujarric para koishe February 1 para Myanmar te jhamala shuru hua piche te kumti hoile bi 138 protesters ke morai dishe, tate maiki bacha khan bi ase koishe. Stephane Dujarric para press khan te kotha koa homoi te koishe February 1 para Myanmar military khan forcefully government take over kuria piche te kumti hoile bi etia 138 manu nishina ke morai dishe koishe, tate maiki, students aru bacha khan bi ase koishe. 38 manu toh Sunday din te morai dishe, majority toh Hlaing Thar area Ngaung para ase aru 18 manu toh Saturday din te morai dishe. UN Secretary General para etu peaceful protest ja homoi te military khan para forceful use kuri kena manu khan morai toh condemn kurishe. Secretary General para tai laga international community toh renew kuribole matishe. Tate regional actors khan ke bi ahibi koishe, eke logo Myanmar manu khan logo solidarity te khara kuribole. UN Secretary General Special Envoy Christine Schraner Burgener para bi strongly condemn kurishe Myanmar te jhamala hoi thakia toh thik nai koishe, peaceful protest kuria khan ke morai dia toh aro etia bi refuse kuria toh international call khan follow kuribole aro restrain kuri ase koishe dialogue khan kuribole. Yangon te manu bishi morai dia piche te Myanmar's military khan para aro martial law extend kuri dishe. Khobor hisab te Yangon laga district duita te notun restriction policy implement kuribole ase koishe. Protest khan bishi Myanmar street te olai start hoishe February 1 military coup shuru kura piche te. International pressure bishi dikhi kena democratically elected government restore kuribole koshish kuri ase, hoile bi Myanmar junta toh ignore kuri ase aro continue kuri ase. Violently protesters khan ke suppress kuribole bishi bar lawmakers khan para Myanmar military khan ke terrorist organization designated kuri dishe koishe. COVID-19 laga bimar cases India te kunba states te bishi uthi thaka karne Prime Minister Narendra Modi para states laga Chief Minister sob ke meeting lobole ase. Etu meeting te 2 mahina age te vaccination drive shuru kuria laga bi review kuribole ase. Jua kali Prime Minister Narendra Modi para states la Chief Minister sob ke meeting karne call kuri ase Wednesday din te. COVID-19 la infection country kunba jaga te bishi ulai thaka para 2 mahina age te vaccination drive shuru kuria la review kuribole. Etu meeting lobole toh Sunday din te COVID-19 la daily cases toh 26,000 nishina cross kurishe. December 19 para etu first thakishe iman bishi uthibole. Etu para Monday din te CM sob ke call kurishe. COVID-19 la waves toh bishi dangor hui ase, etu para meeting hold kuribo. Official para janai dia toh PM aro CM khan la meeting toh virtual hubo Wednesday noon te. Etu meeting toh January 16 te India la sobse dangor vaccination drive launch kuria la review toh kuribo aro etia kunba states khan ke positive cases bishi uthi thaka te bi discuss kuribo. PM Modi para state sob ke COVID-19 la protocol toh strictly follow kuribole, social distancing aro mask lagabole continue kuribole koishe. Kunba states khan te lockdown kuri ase aro travel restrictions toh kuribole start kuri ase. Shiv Sena para Tuesday din te Karnataka te pro Kannada manu khan para Marathi koa manu khan ke bishi diktar dia para Belgaum ke Union Territory declare kuribole lage koishe. Belgaum te Pro Kannada Organization pra olop din age te Marathi manu kunba khan ke marishe. Marathi board shops pra remove kuri dishe aro pro Marathi social media use kuria khan ke target kurishe. Kunba khan pra claim kura toh Karnataka la police khan pra bi Marathi manu ke harass kuri koina. Etu pra tahan inika kuri thakibole Belgaum ke Union Territory declare kuribole Centre Sorkar logo koishe. Maharashtra te Belgaum, Karwar aro Nipani etu jaga khan te Marathi koa manu bishi ase. Maharashtra la BJP leader Devendra Fadnavis ke etu la issue toh Centre aro Chief Minister logo loi jabole request kurishe. Sinha pra koishe BJP government pra Karnataka ke Marathi community khan logo atrocities commit hua thaka handle kura toh criminals khan ke encourage kuria nishina ase. Coronavirus laga bimar cases bishi uthi jai thaka karne Gujarat sorkar pra charta cities ke kali pra night curfew impose kuri ase. Gujarat government para COVID-19 cases bishi increase hua karne charta city te kali para night curfew impose kuribole ase. Utu curfew to Ahmedabad, Surat, Vadodara aru Rajkot te rati 10 PM para morning 6 AM tak March 17 para loi kena March 31st tak thakibo. Age te curfew timings to rati 12 para morning 6 tak thakishe. Utu decision to Coronavirus Task Force laga core committee meeting te loishe. Utu meeting to Chief Minister Vijay Rupani para chair kurishe. Monday te Gujarat Cricket Association para announce kurishe India aro England laga next tinta T20 match khan to close stadium te khelibo. Last month para Gujarat to hudai din average te 200 nutun cases report kuri ase aro sobse bishi nutun cases to Surat para report kuri ase koishe. Beijing para foreigners khan China te jawole nimite visas dia shuru kuribole koishe. Hoile bi Chinese made COVID-19 vaccine loi khan ke hi dibo koishe. Chinese Embassy New Delhi para aji statement dia te koishe Beijing para foreigners khan China te jabole nimite visas dia shuru kuribo koishe. Hoile bi Chinese made COVID-19 vaccine lua khan ke hi dibo koishe. Utu rule to Indians khan ke visas pabole to bishi easy nahobo, kintu India to China made vaccines cholabole approve kuri dia nai aro utu duita countries majote direct flight bi nai. Embassy para koishe Chinese vaccine rule to facilitating measures ase aro utu to kun business work aro relatives khan ke log pabole khan karne ase koishe aro students khan karne to eku specify kuri dia nai. India te 22,000 students khan China te puria khan jabo napare kina ase, kintu China para itia tak foreign students khan ke jabole allow kuria nai. Sources khan pra trade laga data dikhai hisab te United States khan tu Saudi Arabia ke overtake kuri luishe aro India laga second biggest oil supplier hui jaishe. Sources khan pra trade laga data dikha hisab te United States khan tu Saudi Arabia ke overtake kuri luishe aro India laga biggest oil supplier hoi jaishe. Supply se switch triggered kura tu US laga crude demand tu komti thakia karne ase. Reuters khan pra data dikha tu India laga import tu United States pra 48% uthi jaishe itu February moina te. 545,300 barrel per day uthi jaishe aro itu same moina te Saudi Arabia logote 42% nami jai, itu tu 445,200 barrel per day komti hoi jaishe. Refinitiv analyst Ehsan Ul-Haq khan para koa tu US laga demand tu komti hoi jaishe aro tai khan laga refiners rate tu komti para jai thakishe. Itu karne tai khan tu jaga shift kuri kena Asia te focus kuri loishe kile mane Asian region te demand tu bishi uthi thakishe. Tai khan para koa tu China khan tu US oil nalua hoishe kile mane tai khan bitor te trade problem hoi ase aro itu karne tai khan tu India ke hi target kurishe. Data laga hisab te Iraq khan tu supply te 23% giri kena ase, hoile bi tai khan hi India laga top oil seller ase. Dimapur Student Unions khan pra educational tour program ekta Generation with a True Wisdom, Truth and Self-Respect laga theme te loishe. Dimapur Sumi Student Union khan pra Generation with True Wisdom, Truth and Self-Respect laga theme te aji educational tour program Veterinary Colony Dimapur para loishe. Etu program laga main motive to Dimapur Sumi Student Union laga jurisdiction under te 17 colleges aru 13 colony thaka khan laga education system te dukh sukh thakia khan sai kena bhal solution ani dibole nimite ase koishe. Program te kotha koa homoi te Igato Kulu, former DSSU member para koishe, puila aro itia laga time saile bishi alag hoishe. Tai koishe dangor manu khan laga kotha manibo lage, hoilebi hodai tai khan koa tu right bi nathake, etu nimite nijor bi janibo lage ki bhal ase aro ki biya ase. Tai youth khan ke tahan nijor laga culture aro tradition napahori kena thakibole aro society te bhal changes khan anibole eki logote milai kena thakibole encourage kurishe. Dimapur Sumi Student Union khan Jagali Government College te educational tour program loishe. Motive behind our education tour is to have a better understanding, better cooperation with our units and sub-units. Our motive. Secondly, to discuss the details with our units, sub-units regarding the grievances in the respective colleges and schools. Thirdly, I believe that whatever grievances students they have forwarded us and laid down in our table, that the SSU will take up that grievances unionly. And I believe the outcome will be of positive. Thirdly, DSSU encourage the students under the DSSU jurisdiction, encourage in academic field as well as in co-curriculum, so that they can do well and excel well. We have also discussed our ideas, our motive with our units, and we have also heard their opinion, their activities throughout the year. And I also believe that this tour will be of positive impact. It will create a positive response. Aji Dimapur Student Union khan para Veterinary Colony te educational tour program ekta rakhise under the theme Generation with a True Wisdom, Truth and Self-Respect. Etu laga main motive to ki ase koile to, tahan la jurisdiction under te alag alag college khan thaka khan te students khan la grievances khan sai kena tahan ke solution ani dibole nimite ase. Moi ase reporter Renchimi with camera person Aaron, sai thakibi Hornbill TV. 6th National Cadet Corps laga Ek Bharat Shreshtha Bharat online camp March 10 para shuru kuri kena March 16 te khotom hoise Kohima te. 6th NCC Ek Bharat Shreshtha Bharat online camp March 10 para shuru kuri kena aji March 16 te khotom hoise 1 Naga Girls NCC Battalion Control Room Kohima te. Etu camp te 200 North East cadets aru 200 Gujarat cadets attend kurise koise. Menin Alice, Senior Under Officer, ex NCC cadet, Kohima Science College pra koise, etu EBSB camp la aims tu NCC cadets majote ekjun ekjun region la culture aru tradition jani kena hikibole nimite ase koise. Etu online camp te pani conservation aru food industry te job opportunities la topic te cadets khan ke bi janai dise. 6 din camp thakia moi declamation, poetry, poster making, folk dance, gana aru quiz competition bi thakise. Etu camp tu Colonel Abdul Hamid Khan la leadership piche te organize kurise koise. Closing address te Major General Ananta Bhuyan, Additional Director General NCC Directorate NER Shillong pra cadets khan ke ekjun ekjun la state visit kuri kena sawole koise. Aro inika kurise koile country tu kiman diverse ase janibo koise. Childline 1098 Dimapur khan pra aji tai khan laga 10 saal anniversary laga naam pra Snap Lumtu laga music video ekta Moi ke Hunibi koi kena release kurise Deputy Commissioner laga conference hall pra. Childline 1098 Dimapur khan pra aji tai khan la 10 saal anniversary la naam pra Snap Lemtur la gana ekta Moi ke Hunibi koi kena release kurise. Etu gana tu Task Force for Music and Arts aro National Commission for Protection of Child Rights khan pra sponsor kurise. Dimapur la Extra Additional Commissioner Nukshi Meton pra gana to release kurise aro tai Childline Dimapur khan la efforts aro kam bhal kuria nimite khushi janaise. EAC pra aro Childline Dimapur ke aro bhal kam kuri thakibole encourage kurise aro tai khan la support dibole kotha dise. Subonenba Longkumer, Nodal Director and Governing Board Member CIF pra dukh pai tha bacha khan ke kinika sabo aro modot dibo paribo kotha koise. I just wanted to highlight some of the new amendment, especially the cabinet approval of the 2015 GG Act in last February, giving more power to the district administration. So DC has been given more power, especially for issuing the adoption orders, certificate, you know, and also disposing, the DC is able to dispose many cases on related to children issues. So both DC and ADC, who is empowered with lots of, you know, that can dispose of many cases in district level. Itu message tu ki ase koile, bacha khan laga, there are lots of children, Dimapur corner, every corner, every home se kandi kena thaka bacha bishi ase hoile bi, kun para bi tahan la awaz huni dibole nathaka. Itu karne itu music video tu hoishe bacha khan la awaz huni dibi mohan. And we all should be a voice, bacha khan laga voice ekta hobole karne. Itu karne mohan itu video tu launch kurishe. Childline Dimapur khan ba tahan la aji 10th year anniversary tahan manaishe DC conference hall de, aro itu tahan Sanap Lomtor lo de milina tahan pra initiate kurina ekta gana, Sanap Lomtor la gana Moi Ki Hunibi koina itu launch kurishe. Aro itu gana to tahan itu gana di message bishi dangor ekta dishe bacha khan la opor de, bacha khan to kinya mohan society de tahan ki modot kurina age lui jabo itu la di thakishe. Moi reporter Sungmo with camera person Pankaj, sai thakibi Hornbill TV. Etu thakishe kali laga round up, sai thakibi Hornbill TV.